Pinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa irgabos mga tugang hindi ng gabilugan kan mga baretang unya na paggaga tigdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinumaging tagapagbaretang unya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, pagbabakuna sa Legazpi City higpitan kan gobyerno lokal, boundary marker sa Linderos kan Legazpi City asin Santo Domingo gagabauna. Sa lado nasyonal, pondo kan Department of Health gagamiton para mabayadan ng special risk allowance kan mga health workers. Allowance kan mga maserbi sa eleksyon dai na babawasan in buwis. Bareta sa ibang nasyon, Estados Unidos mapadala ng 18 eroplano sa Afghanistan. Bareta sa lado ni sports, PBA nagandaan ng ipadagos ang liga sa Pampanga. Ngunyan sa mga bareta sa Ang lado baretang lokal. ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Magiging maigpit ngunyan ang gobyerno lokal kan Legazpi City sa pagpapadagos kan pagbabakuna sa Webes para sa mga nakalista sinigwan ng QR code. Inanpay ni Alcalde Nuevo Rizal sa pagkasabi ng tatawanan ng daning prioridad. Yan mga nasa listahan na asin nakarehistro na mantang bawal ngunaan mag-walk-in. Yan sinabi na kamawatan ninda na mabakunahan ang mapoon sa 1,200 hasta 1,500 sa katawo kada aldaw. Sagkod na maubos ang supply ng mga bakuna na pinaglalauman na mag-abot sa aga. Idinadagpama ni Rosal na kamawatan kang gobyerno lokal na makamtan ang herd immunity sa panahon nin Pasko. Baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Pwede na sa giraray mag-operar ang duwang stall sa laog ng Highlands Park. Ini matapos na halio ni Alcalde Noel Rosal ang closure order digdi dahil na naman sa kumpirmasyon kan permits and licensing division na ang duwang stall ang nakapag-complain na kansin ng business permits. Sigon sa Alcalde sa kabilugan, iguan ng 18 stalls sa nasabing pasyara na lagar waranin mga mayor's permit. Rason para dahi tugutan na magbukas sa sin mag-operate. Ipinaliwanag kan Alcalde na kay puwa na siguroon kan operator kan parken ang gabos na stall iguanin magkakanigong dokumentos. Mientras ang pinareview na may mga rekisitos na kay puan planchahon, nagiraray man na nagpagirumdom si Rosal sa publiko atin sa mga mabisita sa lugar na mag-obserbar sa health protocols para sa seguridad kan gabos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Para mientras na ipapasara sa bulos kan trapiko dyan na matangang banggi sagkod sa agan tinampon sa Linderos kan barangay Padang Legazpi City asin barangay Lidong Santo Domingo Albay dahil sa gigibunan demolition sa boundary marker na pinagibo kan gobyerno lokal kan Santo Domingo Albay. Ang Department of Public Works and Highways iyon mapatrabaho na gabaonan marker susog sa orden sa inda sa pagkasabi na sakop ini kan pagpapahiwas ang tinampo sa nasabing lugar. Enot kayo ni nagkapira ng mga boundary marker ang pinagabaman kan DPWH sa manibaybang banwa na sin syudad sa kapalibutan matapos manotaran na nakakaulang ini sa road widening. Baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere, basta Smart Padala. Nasa tulo sagkod 6 na bulan na may delay ang pagabot sa rehiyon kan Component 2 kan Sputnik 5. Yan ang pinagkumpirmar ni Dr. Rita May Angbon
COVID-19 Vaccine Coordinator kan Department of Health Bicol. Sigun kay Bon, basado ini sa pinaluwas na abiso kan National COVID-19 Vaccination Operation Center or ENVO, kalagad pinag-asiguran ninda na wala man dapat na ikaadit ang mga nabakunahan na si Rayon dahil sa pinaigibuman kan sa inlang isentral na opisina. Ang gabos na medyo tanganing mapaataban pag-abot kan bakuna sa nasyon. Ipiniliwanag ni Bon na Bicol na kan nakaaging nga bulan, iguanan nin maabot sa 2,400 na doses. Ang component 1 ay tinao sa Legazpi City Health Offices in Bicol Regional Training and Teaching Hospital na ginamit sa pagbakuna sa mga nasa priority group. Lugang panibon ang pagbakuna sa component 2 kan Sputnik 5. Dapat na magibo 42 dias pagkatapos mabakunahan kan component 1. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uminabot na sa 32,000 na mga Ligaspeño ang nakapagrehistro na sa Legazpi City Electronic Immunization Registry. Yan datos na pinaluwas ni Alcalde Nueva Rosales sindaan mga individual na nagpahiling ng interes na mabakunahan kontra sa COVID-19. Sigun sa alkalde, dakol na numero ng bakuna na posibleng maresibik ang syudad asin posible man na dakulang numero halis sa mga nakapagrehistro sa QR code at mababakunahan po sa Webes. Sa aga mapaluwas ang alkalde ng schedule kung si Isay asin pirang individual ani akomodar sa kada aldaw. Tirawan doon man kan opisyal na daiman sa giraray tutugutan ninda na mabakunahan ang mga walk-in bilang antisipasyon sa posibleng pagrusok ang tawo. Prioridad man giraray sa pagbabakuna ang mga senior citizen, mga bados, person with disabilities, asin may mga QR code. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. 103 ang mga kiluhan na bako calibrated sa merkado publiko kan Daraga Albayan kinumpiskar kan Daraga Market Administration as in Department of Trade and Industry. Ilan naging resulta kan ginibong surprise ang inspeksyon kan Market Administration kan munisipyo as in DTI na may kamawatan na masiguro na mga paratienda honesto as in nagagamit in timbangan na aprobado kan DTI bilang pagprotektar naman sa diretso kan mga parabakal as in konsumidores na tama na timbanggan mga pinagbabakal na produkto sa laog kan merkado sa banwaan. Sinabi ni Temis Lobete, Market Administrator kan Daraga, na maugma siyang marahay dahil sa kooperasyon kan mga paratienda asin sinda na mismo ang nagboluntaryong nagsurrender kan sa indang mga timbangan. Idinugang pa ni Lobete na nagpapadagos pa ang siring na inspeksyon asin siya man nag-apilar sa mga masaod na ipaabot sa sayong opisina in kaso maka-eksperyensya ng problema para sa magkakanigong aksyon. Baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Sa ibong kang patakot kan pandemyang COVID-19, paragos manggirar ang pagtabang kan 9th Civil Military Operations or Kaagapay Battalion, 9th Infantry Division kan Philippine Army, ini matapos sa pagkondukta ang tsokolate at pandesal o TAR, in 7th Mobile Community Pantry sa laog kan Campo General Siminola sin mga benepisyaryo kainin mga residentes kan Barangay 4 Sagpon, Legazpi City. Ang nasabing aktibidad may temang sa panahon ng pandemya, nagkakaisa sa pagtugon ng pangailangan ng masa. Narealisar ang nasabing programa sa pagtatarabangan kan mga ahensya de gobyerno asin mga organisasyon sa Bicol Region. Eban sa mga naitaon mga grocery items, gulayon, personal hygiene kits, bagas asin iba pa. Sinabi man kang grupo na mangyayari ang nasabing pantry 2 beses or nasabing pantry 2 beses kada bulan sa malanlay na lugar sa reyon. Sindaman na nga po na sa mga interesadong magpaabot ng tabang na makipag-konektar sa nasa indang opisina. Ang aning mas dakol pang mga Bicolano ang mapaabutan ng tabang. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big
big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings such as suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mag-spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real, Real, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gawat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etchopuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata.
mo't kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! DZGB Bareta alas 12. Para kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Nasa 98% ang COVID-19 cases sa nasyon asymptomatic, mild o may moderate na simptomas. Sinabi ni Health Undersecretary Leopoldo Vega na nasa 1.86% sa nakang kaso ang severe sing kritikal na kondisyon. Iba ini sa obserbasyon ka na buril ka na kaaging taon kung sa indakulan malala na kondisyon kan COVID-19. Karakod kayo ni pinahayag man ni Vega na sa ngunyan moderate risk ang healthcare utilization rate sa Metro Manila. Gagamito na kan Department of Health ang sa diri kining pondo ang aning mabayaran ng Special Risk Allowance o SRA kan sobra sa 20 mil na healthcare workers na day panatawanan kan sa indang benepisyo. Sinabi ni Health Undersecretary and Spokesperson Maria Rosario Vergere na ang savings kanahan siya na nasa 311 milyones pesos. Itinagama sa pagbayad kan SRA kan mga pampubliko asin pampribadong healthcare workers bago pa man inipinal dahil kay puwan pang halaton ang final list. Kaya sumitir kan facilities asin regional offices kan Department of Health para maraman ang eksaktong bilang asin kung gurano talaga ang kay puwan na bayadan.
Pasado na sa House Committee on Ways and Means na pinamamayuhan ni Albay Representative Joey Sarte Salceda ang substitute bill kang propwestong lay na may kamawatan na matawanan ng tax exemption ang mga pigpapabakal na medical oxygen as in medical supplies sa pinagagamit para labanan ang COVID-19. Ang COVID-19 Supplies Tax Exemption Act isinumitir bilang kasimbagan naman sa inanaynot na pangapodan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso na ilibre na sa buwis ang medical oxygen na pirming pinagagamit ngunyan kan mga mild, severe as in critical cases kan COVID-19. Partikular na piglilibre sa buwis ang paggibo, importasyon, pagpabakal as in donasyon kan mga critical medical supplies as in essential goods kada best may public health emergencies. Nakapalaman sa propesto na ang Secretary of Finance and Secretary of Health magkaibanan sin regular na mapaluwas kan listahan kan mga kritikal o kinakaipuan na supplies para sa prevention, control as in treatment kan COVID-19. Madurar man in sagkod sa Desyembre 2023 ang effectivity kan tax exemption sa oras na hindi maging saro ng ley. Pinagtawan naman ng poder ang Secretary of Finance na suspenderon ang threshold o limit sa export sales kan mga medical supplies para ma-avail ang pribilehiyong tax exemptions sa iraram kan National Internal Revenue Code. Inaprubaran na kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propwestong ley na may kamawota na ilibre sa buwis ang gabos sa kompensasyon kan mga nagsiserve sa national asin local elections. Sa botong 202 na pabor asin daing nagkontra, ipinasar na sa plenaryo kan Kamara House Bill number 9652 na may kamawota na ilibre sa income taxation ang mga maresibi na benepisyo kan mga individual na magtataon ng serbisyo sa eleksyon. Ikamyendaran kang propwestong lay ang probisyon kan National Internal Revenue Code of 1997. Sa oras na maging sarong lay, dain na papatawan ng tax o buwis ang honoraria, travel allowance, at iba pang benepisyong pinagtatao sa mga Board of Election Inspectors sa iba pang maserbi sa eleksyon. Sigun kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na panginot na author kang propwestong lay, magkakanegosyonan dadain na buwisan ang honoraria as in allowances kan mga volunteer poll workers napigampang ang peligro na maproteharan sanan boto kan mga Pilipino. Inagad man ni Castro ang Senado na aprobara naman sa lalong madaling panahon ang counterpart measure para maihabol ini bago ang 2022 presidential election. Bareta sa ibang nasyon. Maabot sa 18 na eroplano ang ipapadara kan Amerika sa Afghanistan. Sigun sa Pentagon, kamawatan kang commercial planes na matabangan na ibakwaran mga namamanwaan kan nasabing nasyon. Mantinido man ang ribo-ribong katawang nasa luwas kan Kabul Airport as nagalaon man makaluwas sa Afghanistan. Sinabi ni US President Joe Biden na nasa 28,000 na Americans na naibakwar sa Afghanistan. Kahit nang pinag-activate kan US Department of Defense ang Civil Reserve Air Fleet o CRAF para magkondukta ng evacuation. Ang UK naman nagkapag-evacuate ng maabot sa 5,725 na katawo po Agosto 13. Sigun sa Ministry of Defense o MOD, nag-deploy man sindan ng sobra sa 1,000 na armed forces personnel sa Kabul. Bareta sa lado ni sport. Pwede na magpuon ng ensayo ang mga teams kan Philippine Basketball Association in preparasyon para sa pagpapadagos kan 46th season sa 2021 Philippine Cup sa Pampanga sa mga masunod na bulan. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marshall na ang 8 teams pwede na mag-ensayo mantang ang iba mahalat pa sa resulta kan antigen test sa indang mga players as in members kan team. Sa ipaliliwanag ng 12 teams iwawagas ninda sa ensayo kung saan iniba sa Colegio de San Sebastian sa San Fernando City, mantang ang iba sa Beverly Place Golf and Sports Club sa Mexico, Pampanga. Siring man ang iba pa sa Angeles University Foundation Gym sa Angeles City. Breakthrough! Bluetooth speaker-led flame light. Ini ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa ginaban na pinagluwas sa merkado kan nagkaaging aldaw. Pinagsasabi nindang saro ining fantasy flame na may kasabay na dancing moment. Simple sana ang pagkontrol alagad eleganting paghilingon as in applicable sa mga smartphone at siniba pang electronic gadgets na may Bluetooth capability. Istorya na iiba! Sa laog ng 14 taon dahil na mabilang kan 22 anyos si May gikan sa China, ang mga doktor na pinagkonsulta niya manangod sa iyang abo na dahil narahay. Sagod na diskubre kan mga doktor na ang kausa palang kan sa daing pundong pagparaabo niya dahil sa saronto lang nin manok na naipit sa iyang baga. Nagpunan malala na pag-abo ni May kan siya 7 anyos pa sana.
Nagkapirang beses siya nagpainin sa doktor alagad daing makapagsabi kan kausa kan sa iyang pag-abo. Dahil pinagalaoman ng pagkadiskubre kan kausa kan sa iyang pag-abo dahil nangyari ini kan magdesisyon siyang magpa-operar para sa hyperhidrosis o matinding pagdaplos kaya nagsairarom ini sa mga test para makasiguro na kaya kan lawas niya ang operasyon. Pig-CT scanan sa iyang baga sinduman na hiling kan mga doktor na may foreign object na nakaipit sa iyang toong baga. Sa tabang kan bronchoscope, nakuha sa iyang baga ang sarunto lang ng manok na may sukol na 2 cm. Sigun sa mga doktor, posibleng nasingot ini ni May siya kan siya aki pa. Sa ngunyan, okay ng kondisyon ni May as hindi na siya nagpaparaabo. Agosto 24 kan taon 1896 kan mag-abot ang mga katiponero sa harong ni Melchor Aquino sa Banlat nangunyan iyon Tandang Sora District, Quezon City na naging taguan kan mga may helang asin lugadan na katiponeros. Pigataman niya ang mga ini sagkod magkusog. Mas midbid siya bilang Tandang Sora dahil 84 anyos na siya durante kan Philippine Revolution kan 1896 may naging importante yung papel sa Filipino Revolution kontra sa mananakop na Kastila. Ipinagtapok siya kan Spanish authorities sa Guam dahil sa iyang partisipasyon sa revolusyon. Kan 1903, ang mga Amerikano nagtugot na magbalik siya sa Pilipinas sa sinibapang pag-iriba. Dahil sa iyang pagiging bayani sa rong lugar sa Quezon City, ang ipinangaran sa iya. Ang lugar ay iyungunyan ang Tandang Sora, Quezon City. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base. Pataramang tabang News Director din Prata 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinunod naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Dahil maghali dahil magpuknat, masunod na programang Iskaramusa. Kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapi ng mga pagirumdong. Sa inyong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Nandito na ang pinakabago!